Tongo chapjakya bosong. Chapjakya bosong chapjakliya do, buphuru chapjak langno. Chapna naiwi bo chapjakya rok le buphuru sibai langno. 184 thangkha thwibaiwi, buini bwsarok phaikha mwnwiwi. Takhuk bai takhuk koklaina nangkha, hapung gwnangwi bwswk thwiyorkha. Buini bwsa bai chukili sugo, chwng khai ba thwilai tongo. Twisa hari ber twi rwngmung kakya, nwngwi totra laiya. Takhuk bukhurok chapjak liyani, khapang kha tongthok liya. Agini borok khasiya wngkha, chwng khai biriman nangkha. Thokijakma le belaino bangkha, tabuk khasina nangkha. Harung kwmakha, hatwng set tongkha, teibo si sanwi tongkho. Aswk nawi si sanwi si tongkho. Rinai riwino tongkho. Tripura hani Gumoti twima saka raima bai saima. Gumoti twima banthewi rikha, chini dopharok aro kwlwkkha. Jompui sakang thang aphro mura nai nai biya tongthokma bara. Taile riliya ha ama soya chini Tripura hano. Narwkna nangnai phan baksa wnglai chini achaima hano. Himdi jotto bwskang agogwi romdi seng chobani bagwi. Himdi miliwi khainai chobano. Phunugwi rwnai dophani lukuno. Kirina kwrwi ha sana thangma, lachina kwrwi manthaino sanma, abo se chini langma. Chini nangma le Tripura land se, bono karwi le bebak ereng se. Lama lampra bedek bupra kebo lam toroi tongna. Tripura land ni bana tisana kebo ta khaidi mana. Tripura land hwnwi jotto hinlainai, chapjakya bosong chapjak laisinai. Tai kaisa kok tang, ang Tripura hani takhuk khe maliya hano thansa wngnani nangnai. Tokma kosomni bwsa kwbang bai satok jaglai ya tongnai. Changwi khadi kha baksangdi, joto milwi lam kaisa hindi. Kirina kwrwi, lachina kwrwi, nongkhordi chwla bwrwi. Uansukna rwngya jora pai thangkhai, tai mungsa khaina kwrwi. Jora tongsani uansukna khaidi, hano narwkna phaidi. Chwngno hinlaiya kuphur kwchak, thansa wnglai jotto chapjak. Dophani samung tangwi tongkhu, kebo ta kebengjadi. Yak bai yak romlai kha baksa wnglai samung se tangna phaidi. Muktwi thangwi thukotor thuwi kebo ta tongbaijadi. Thunai borok khai thuwi si tongkho, buphuru sisa langno. Dophani samung tangmang tangmang khe baksa ba langma chono. Rinai borok khai rwi ma tongkha baithangni bahan bwthwi. Bono nugwi le khapang kha yokkha yorkha mokolni muktwi. Manthai sankhai de manthai le mannai, manthai sanani nangnai. Kebengnai borok kebeng tongkhlai, bono sinina nangnai. Buji rwui bo bujiya hwnkhe paithak majra mannai. Buini sanmungno sanwi tongkhlai, salsa le hano mannai. Tripura hao salsa ya salsa rangchakni watwi wanai. Chapjakya bosong. Chapjakya bosong chapjak liya do, buphuru chapjak langno. Chapna naiwi bo chapjakya rok le buphuru sibai langno. 184 thangkha thwibaiwi, buini bwsarok phaikha mwnwiwi. Takhuk bai takhuk koklaina nangkha, hapung gwnangwi bwswk thwiyorkha. Buini bwsa bai chukili sugo, chwng khai ba thwilai tongo. Twisa hari ber twi rwngmung kakya, nwngwi totra laiya. Takhuk bukhurok chapjak liyani, khapang kha tongthok liya. Agini borok khasiya wngkha, chwng khai biriman nangkha. Thokijakma le belaino bangkha, tabuk khasina nangkha. Harung kwmakha, hatwng set tongkha, teibo si sanwi tongkho. Aswk nawi si sanwi si tongkho, rinai riwino tongkho. Tripura hani Gumoti twima saka raima bai saima. Gumoti twima banthewi rikha, chini dopharok aro kwlwk.